wẹ emwi. Mẹ gha wu iyẹn emwi iran wẹ ọmọ ne rere ma gba, ọ wẹ emwi mẹ wa like ẹre. It's been documented everywhere wẹ rere mwẹ ma gele gba. Emwi ne rere ma gba ne iran ya wẹ emwi. Emwa ni love ẹre, iran jẹ wu ne khui ne bio. Iya relax. Viọ emọ ni mẹ sẹ owa nu wẹ o. Wẹ kpa, wẹ wu wẹ kpa. U zọkpa vbe eva, wa zọkpa. Wa zọkpa, wẹ sẹtin a rre emwa. U gha rre ekọ ne iran tie ẹbọ mẹ. Iran tie emọ na gha earpiece, wẹ ọkpa họn. Ọ kpolo emuẹmuẹ lele, wẹ ọkpa danmwehọ. Ọ ghi wa disconnect earpiece ne iran ro vbiẹ mwẹ vbe broad daylight. No wahala. Wẹ, the last thing mẹ a ru, ọ to attack anybody finance. I can never attack your finance. Ma bẹghe eba na wu fẹ ko kie wu na, u na kpa, u na rrie iwinna. Wẹ kpa rrie iwinna, a yo vba ya, a yo vba ke. Wẹ kpa rrie iwinna ne uwẹ rre, wẹ rẹn wẹ mẹ gua attack finance ọmwa. Mẹ gua attack finance ọmwa, no, I don't do that. Ọ sẹ attack finance mwẹ, ọnii ọmwa, I rhie kpa ne the person vba o. Ọ nọ rhie evidence ne gọọmenti wẹ ẹrere mwẹ gele kulukulu nẹ, no wahala. Give me that remote, I will slap you. I go slap you. Me, I go slap you. Oh, wẹ sẹ ye? Yes, ma. Wa ba do tota ye ke camera mwẹ, u wẹ, mẹ a wẹ, I lock door, I lock door, no go work, ọnii mẹ ne toto. I don't attack somebody finance. Iwinna ni daily bread wẹ ni khin. I can't attack you. Wa jo, wa jo. Since emwa na wẹ wẹ, ẹgi wẹ na kpa ni, wa jo dẹgbe vbe do vba mwẹ vbe emwa na. Wẹ vbe jo, u vbe rre, u vbe do vba mwẹ evba, a jo vba ya, a jo vba ke, u vbe do vba mwẹ vbe emwa na. Evba mẹ, emẹ khọ wẹ ne imẹ do nọ, wa vbe girlfriend mwẹ, mẹ wa ro vbiẹ a bi dọmwẹ nọ khin. Nene girlfriend do khama mwẹ, dọmwa ma ya rrie uwẹ ladian vbe gutter, de iran do miẹn uwẹ mu. It's not my business. Mẹ ma need uwẹ ne ọ khọn mu uwẹ, but don't curse me. Stay in your space. Wa khian pick a call wẹ, earpod lu ẹre. Wa lu earpod wẹ, emwi ne the person rhirhi tama wẹ, is both of you communication. Ẹ concern mwẹ. Third party họn mẹ o. Ọ ghi iran ya ro vbiẹ mwẹ ne ọ ba do rhie the Bluetooth in, ne imẹ ke na ọ ghi iran ro vbiẹ mwẹ khakha, wa trigger mwẹ. My brother, kakabọ trigger mwẹ, mẹ, I like the trigger well well o. I like the trigger. Last last, na your family go cry. Iran wa jẹ gu ne khui unu, iran mourn wẹ forever. Screen record ya viọ yin. Wẹ wa kabọ screen record nena ya viọ yin. Ọmọ ne rere kulukulu mẹ khin, erha ẹre, gọọmenti gbọn ye otọ, ne rere mẹ wa kulukulu, ọ ma ghi gba. So ọmọ ne rere kulukulu, ẹghẹ ni wẹ a na vbe rẹn wa nẹ dead body ọta wẹ, wa ya ru vbe evba wẹ, I ke do la, u ke do la ghe ọtọn. Vbene uwẹ rẹn ghẹ rere kulukulu ni, wẹ isẹn ne u ma na ghi kpa. Kakabọ screen record ẹse. Na August be this one, all agency are closed, dem go ferry. Nothing I can do is to stay here. You stay with the children, make I find my way, wẹ wẹ no. You go, make me stay with the children. You say no. Okay, we gather stay, stay your space, make I stay my space. A space wẹ ye ever manage eh. So sha wẹ stay for parlour. Wẹ a vbiẹ parlour, okhuo na kpa vbiẹ parlour ever since. You dey stay inside. Oh yeah, now is your, oh wa! Ya mu owa. Oh, asan mwẹ vbo. Uwa mu curtain na gbotọ. Oya, comot for inside that place. Ya dẹgbe vbe wẹ ne ọ rrọọ vbọ. You go and sleep. Mama. Stand up for that chair. Let me do it very well. Oya, mona go inside una room. Go your room. Go your room. Go your room. Go your room. Ẹ go your room ni do vba wẹ vbe evba. Ọ wa wẹ I de flower nẹ, I de shoe nuẹn, uwu ye kun, e flower vbe shoe ọre problem mwẹ. E flower vbe shoe ọre problem mwẹ, vbene I na bẹghe ẹre wẹ, you are not genuinely repent, u ma repent. You are who you are, u ma fi egbe werriegbe, u ma repent. Ewe wẹ ma change, character no change. Your flower and your shoe and your school bag, na im be my problem. Na that one you think of me, abi? Well done, Oga school bag. Oh, you see, ah, you no even give time. Make the woman say, "I will do, I no do. Give me wetin I buy for you." See, if me I stand now, say, "Give me everything wey me buy for you," you go fit give me? I no know why. Something wey una no go fit finish, una go dey start am. If I start am follow you now, 'cause dem say, "Oh, the woman come dey drag am, wetin he give am?" Emwi na gbe love, love asia, na mẹ yọ ọghe mwẹ gbe love isi yan enu ẹ. Give me my shoe, give me my flower, give me my flower love ye, ghi ye ban ya ghẹ ọluẹluẹ ye uko ni vbe evba ni, ya dade emwi wẹ ya mu. Arrio a evbare nọ. Shoe wẹ ma viọ ye owẹ one day, ẹkpe school wẹ ma lu ẹ one day, ma kpa yan owa rre, ma mu yi iyeke, ma mu yi anywhere. You wan go give your girlfriend, pack am, go give them. Mẹ i vbe rhie obọ kan. Only wetin I use na the earring, the earring and the chain. Yes, I lu ẹre. I viọ emwi wẹ nu, wẹ give me, give me. I don put them give you, see my ear. You say make I comot am. U te vbe mwẹ họ lele earring, I viọ nuẹn nẹ. I viọ emwi wẹ nuẹn nẹ, ne u viọ a khian. Ẹhẹn. I don give you your earring and your chain. Viọ a khian. But ne ọ kpokpo mi again, fi ukpokpo mi. Ya ziẹn obọ yọ wa o. Obọ mwẹ obọ, wẹ emwi a ziẹn yọ wa o. Ya ziẹn yọ wa, ọ ma gu mwẹ ghi wẹ rhirhi vbe screen record ẹre. Wa wa vbe ya sẹ vbe I swear you are, I wọlọ ẹre vbe yan na. E ọ wẹ ne idẹgbe ba kpa yọ wẹ họ, I wọlọ, u miẹn na rẹn mwẹ, wa rhie agbaria vbe, a gu ẹguan wa rẹn mwẹ. Okhuo awọ fo, move, move ahead, u move ahead. Ọ ma gu mwẹ ru uwa, uwa ghe mwẹ see me see you, wẹ wa power mwẹ, I ru wẹ, wẹ ghi vbiẹ, wa wa vbiẹ bi unu gọ, I ru wẹ emwi ayan ni. I viọ enu ẹre ne ọ ya rhọmwẹ orhiọn, ya viọ enu ẹre, I tobọ mwẹ rhie fo, I tie police, police o, wa deghẹ ọ sunu nẹ. Vbe ọ sunu, I ma rẹn rere mwẹ ma de just, ọ wẹ rere mwẹ ma gba, ọ ye ne nene emwi, ọ wa come to my head now, ọ na zagha mwẹ rere, erriọ na levba la ọ. Wẹ a miẹn ban. I love you, I love you, iran khama wẹ vbe unu, I love ukpunu ne iran khama wẹ ni, ne iran ma tin ya tie wẹ to order wẹ, oko my brother, move ahead, ọ ka do stay ye side mwẹ nẹ. Iran sẹ wẹ a yọ mwẹ ma ni a bẹghe wẹ everyday, wa miẹn emwi ne u gualọ. So working class, a miẹn 1 week, a miẹn 3 days, u ma ka ya gbe vbe hotel. Ne u ya ghẹ da lu gha gha rrọọ, ẹ o, iran wẹ ne u a yo ni san ya, ne u a yo ni san ya gu mwẹ winna ni san wu owa vbe emwa, wa miẹn ne u gualọ. Ya rere ziẹn obọ ye uwa, ọ mieke na la wẹ ye ke ladian, iran mieke na rẹn wẹ okhuo ne egbe kan rrie ẹghẹ nẹ. Ọ wẹ wẹ, u te rẹ ke ghẹ gbe, my brother. A off wifi, wa rrie evbare nẹ ko vọn wu wẹ, mẹ rre internet, mẹ suẹn live video, mẹ ne u te wu wa dẹ wifi yọ. Mẹ mwẹ, gu mwẹ sikẹ ye ke gbe u, u na ghe mwẹ vbe owa, wa khọkhọ ma na si ye ke camera ghe mwẹ nian. Uwa ghe mwẹ fo wẹ I go go off wifi, wa de e wifi ni mẹ mwẹ. Elovet ne ovbi okun obọ, wa dẹ wifi mẹ yọ mẹ mwẹ. Haja, u te rẹ ke ghẹ gbe, my brother. I khama wẹ, okay, ya do ẹre yọ, let's see. Wa vbe rhie obọ yọ ne u ya do ẹre yọ, uwẹ wa ghe. Esu ni na lu imẹ vbe nọ na lu imẹ a fo guan khian gbe devil ni, I tobọ mwẹ lu egbe mwẹ. Mẹ ma na lu egbe imẹ wẹ ghẹ imẹ. Wẹ wẹ na do ẹdẹrriọ na khin na. Oh. Na do ẹdẹrriọ, my brother, eh? Makeup, makeup rọ mwẹ wẹ last can check. Makeup na miẹn new husband, erriọ ya ba. Ọna lady rọ mwẹ wẹ last can check up. Rọ mwẹ wẹ last can check up, erriọ ya ba. Iran tie wẹ to order, eh? Make dem call you. Make dem call you o. I no get anybody number again o. I don block and delete and remove everybody. Make dem call you o. The same way iran ya wash wẹ before. Onisan, onisan, ji wẹ wa check isi, ikpia ya wa khe, emwa ya wa comment. Iran vbe le the same social media ya ghe mwẹ nian, iran do khama wẹ wẹ okhuo ni wa lẹ. Ọ yan dẹ wifi mwẹ yo, uwa tota yo, iyeke camera mwẹ, uwa dẹ wifi mwẹ yo, eh. You get mad o. Nene sunu vbe lu wẹ a wa be sunu wẹ, irẹn emwi ne ọ sẹ nene lo wẹ fo, ọ gheghe a lo wẹ ghẹghẹ. Wa te emwi ne ọ wu mu ẹsẹ, ọ gheghe a work wẹ ghẹghẹ, ẹ wa work wẹ fo, ẹ stay permanent ye ẹdagbọn wẹ, ne irẹn obọ ne ọ la wẹ rre vbọ. Ọ i lo wẹ ghẹghẹ nẹ, ọ sẹ wẹ a ye danmwẹ. Imagine ọ wa ya lo wẹ nene a dẹ wifi yọ, ọ wa use wẹ fo, ọ wa lo wẹ fo fully, fully. A vbe wa be nene sunu wa ne ọ lo wẹ nene ọ ma tin lo wẹ fo ni. U gele wa ya rhie obọ ye wifi ne u dọ ẹre yọ. A wẹ ghẹ gban ne sunu. A wẹ ghẹ gban ne atọ atọ. I ma te Dangote, ọ khian vbe ole sunu vbe obọ vbe owẹ. Ọ guọghọ obọ, ọ gbele obọ gbele owẹ. Eh? Ẹ tin wa lo wẹ fo one time. Vbene uwa ta ne uwa kpaegbe, uwa ya dẹ emwi ya yọ. Wẹ dẹ yọ ne u zin egbe. U vbe de vbene a tie baba, vbene a tie baba ẹre a tie iye. Ne owiẹ a de sin wẹ ya khian emwi. Uwa tota, okpia wa tota. Ọ wa rẹ viovio, rẹ viovio, rẹ viovio, rẹ viovio. Ne irẹn mu camera ye emwa ọba do tota sotọ vbe emwa na wu, u kpa ye emwa na rre, iye ẹko ya zẹ egbe ye ufomwẹ ne owiẹ a de sin. De te imẹ ho ne imẹ ru wẹ emwi ne uwẹ ru, vbene uwẹ mu egbe iwinna ba nian. I vbe da wẹ ye iwurri iwinna, ọ i gu wẹ a rrie nene iwinna, I wa la taxi viọ emu a dee. I do ya wẹ ẹmwẹ vbe iwinna ni, mẹ a ye uwẹ ẹmwẹ igba va isẹf igba, a rhie wẹ obọ ye otọ. But mẹ i attack finance ọmwa, I ya zẹn, ọ sẹ I na sẹ wẹ ne u ya wọ wẹ, but ọ sẹ egbe imẹ, wa ho ne u mu dogban dogban yọ, wa ho ne u mu obstacle yọ, wa ho ne u mu barrier yọ, wa ho ne u mu idobo yọ. Mẹ ba mu yọ uwẹ, I ma need ẹre. Mama. The enemy of progress. Mama. Yes. I dey come for uwa ya gbe iyeke curtain ni ọrẹn nẹ. Oya o, select and pay, no waste time at all at all. I don come. In any way wey dem take match their guard come. You see this my business, ya wa khian. A viọ obọ ye obọ ni dey short sleeve ne iran, ne ọ rhie aro ye clock ẹre. Ne ọ mu yọ yan irẹn emwi ne ọ khian miẹn vbọ. Time for my business once ago, na know how we dey do am. We move o, dem no fit stop us. Trailer of dem come sef, mẹ ne ototo. Mẹ a ke yi kebi mẹ na ya tota yan, I guọghọ iran gberra, I họn iran, I lọkọ iran mu otọ gberra. Yẹn ọ si ẹre ne emwi eso ne ọ na ro ne ọ danmwẹ, a i gie danmwẹ. Cause ọ rẹn wẹ, I match my brake, mẹ look back, I họn khian ya gberra. Ọ wẹ mẹ follow ikhuo ẹvbo ebo push and start. A rua imẹ motor, but ọ rua egbe mwẹ. A i dẹdẹ rua mwẹ at all because wẹ a rua imẹ. I na de mudia, you are gone. Ma. Hello, ma. Good evening, ma. Good afternoon, ma. Good evening, ma. Good afternoon, ma. Why are you laughing? Oh, I wa come across your page wẹ for the first time. So, ma la wo wo emwi nu. Wẹ ghe agbọn na na ye na, a miẹn ọmwa ne ọ khuẹrhẹ vbe ẹko, a miẹn ọmwa ne a offend. Emwi ne u ta nọ, wẹ ghe ma gha record ẹre, you have to just, Emwi ne u ta nọ, ma gha record ẹre. Etiọnrẹn wa screen record ẹre, steady. La wo, wa limit ẹre, u ka wẹ wo da ghe. Ọ sẹ mẹ na ka mu wẹ na, ọ ya ma ehe, ọ mwẹ kene, emwi a esuan sua mwa sẹ ọmwa ni, ọ ma ghi give a F of any consequences. Ma e, ma e wẹ mu da ghe ọmwa vbe misbehave, u do wẹ u, madam. U ma come across egbe. U do wẹ mu da ghe ọmwa vbe misbehave. You don't allow other people action to bring out the evil reaction out of you because ọni emwi ne iran gualọ, you have to stop it, eh, ma. I like when you are with business wẹ peacefully, you have to stop. U ma vbe ọrọ vbe tẹn do wẹ emwi ne ọ gualọ esagiẹn wa rhie ofugbọn ne miẹn. U ma rẹn, wa dẹgbe ya tie. La wo wo, la. Wa dẹgbe ya tie. La wo wo. Etiọnrẹn na watch ẹre. Without iran ma na tama ẹre wẹ emwi ne ọ wẹ ma, that's not nice though, but u kha wẹ rhunmwuda ghe etiọnrẹn ma gu irẹn guan vbe uwẹ, you, rhunmwuda ivbi wẹ, you know. Because Osanobua na gie emwi dan sunu ba dọmọ, a si ivbi wẹ, ne ọ do viọ ne government ya, Osanobua wa ni. But my sister, good evening. But on normal sense, suppose ne boy na ya mu owa ne kẹrẹ rhie a dee na. Ao, wẹ ne ọ lovbiẹ. Wẹ ne ọ lovbiẹ, ọ gbalẹ. But ọ suppose ne boy na vbe ya mu owa kẹrẹ a de ne okhuo na ke ya go wẹ ya mu owa kpa ye owa mẹ rre. Ọ ma sẹ ne boy na ne ẹgbẹ ọghe a vbe ya tie ẹvbo oke. Wẹ vbe kpa na vbe ghẹ emwi ne ọ khian vbe sunu, do wa ye come back, wa ka give egbe chance nẹ. Mummy, uwa emwi ne u ta ni, ẹmwata rre evba, but wẹ ghẹ ẹgbẹ eso mwẹ vbene iran vbe ya yin. But mẹ ma understand ẹgbẹ ne irẹn ke vbe rre sha o. Ọ wa vbe the funny part, mẹ ma understand ẹgbẹ ne ọ ke vbe rre. I'll beat you. Yes, because okpia vbe okhuo na koko aro wa, mummy, you understand me? Okpia vbe okhuo na koko aro wa, emwi ma na go wẹ, emwi ne ọ keke ne ọ yọ ọkpakpa nọkpa for the meantime. So for peace to reign. Mummy wa, mummy wa. Hello, good evening, ma. Na good evening. I greet everybody. Abeg, I greet the house. Make una no vex. Aunty, abeg. Ẹdo wẹ, ẹ vbe ne egbe ya tọlọ mwa, ẹ ra ya tọlọ. A yi balegbe wẹ ma gbọn, u la oghogho. Emwi ne balegbe si, ọ si emwi dan. Ẹbiọ Mercy, ọ rhie emwi ne ọ bun. Ẹ mẹ vbe ta, my sister, imọ, u mẹ mọ vbe Nigeria, u mẹ vbe ma na. Ọghe na e ẹ nu ya vivu, ba mi yin na ya vivu, ẹ do khian motherless. Insurance. A ma emwi ne ẹdẹ biẹ. Ọghe na nia ta na nia, uwẹ wa ta fala. Ne ọ kọ ye orhiọn ya ru emwi ne ọ khian, ne ọ do ru emwi ne ọ ma gba, a do mu yan wẹ. Ẹko la oghogho, ẹ yi balegbe ya guan. Wa la oghogho, I ma rhie diguẹ ma emwi avbe na ọ se. Ibalegbe ya te emwi nọ ni, ẹ tọkọ orhiọn rre wa la, wa ya bọ. Wa ẹ ka yọ, emwi ne ọ rhirhi ta wa ya bọ. Wa rhie ba mọ, wa rhie vbene ọ khun uwa, wa rhie vbene ọ Mummy, wẹ la wẹ khọ imẹ ne uwẹ shẹkẹ ediẹ. La oghogho, I ma la ọ, uwẹ ta vbene egbe ya ba lọ mwẹ ra ya. U la wo orhiọn mwẹ. I ma la ọ ye. Without being told, egbe ba lọ wọ sẹ nọ na ta. Ẹmwata nọ, Igbalegbe ya ta, a miẹn ọmwa ne Igbalegbe ya ta, a miẹn ọmwa ne egbe ba lọ, vbene imẹ ye egbe ba lọ imẹ, egbe a ba lọ mwẹ do a ta emwi ne ọ ma gba. And ye tota nẹ, I do a realize ẹre, la ye. Ma. Ẹhẹn. Je wa rhie igho mẹ a? Wẹ iran vbe ye nọ ma wẹ gbọ mwẹ ne ọ gha ye. Ọ gha gbe. Je wa rhie igho mẹ a? Ewe, ẹmí mi ni zigbe. Egbe te mummy mwẹ khian rhie igho mẹ, you never can tell. And iran kan vbe kpe nọ le vbe reverse gbo, I no know. Dem dey see B&B wey dem dey cook. Iran kue vbe so nọ le evbare. Ah, okay. Mummy, wa rhie igho mẹ a? But uyinmwẹ ne irẹn yin na na, ne ọ na do gha tama vbe girlfriend ọghẹe ni, ne iran do gha tie ẹbọ nẹ, ọnii ma make sense na. But emwi ne imẹ ma understand, vbọsẹ ne police ma na tie ye khama ima ni ne ẹghẹ la owa ni. Ọ ya mu biẹ, ọ ma ma sẹ na, ẹzọ, akhu ẹzọ, ba vbe iran ti tama ẹn, because a resident of ma vbe gha kpe na, ẹvbo ni mẹ je ọkhọ ne resident, ọkhọ ne ma ni ọ do owa ni, he must go. So you ma understand the law of Italy. Must go. Because Sister Blessing ma tie police, ne police mu ẹkpa na, ọ si ẹ. Wa ma wẹ na mu ẹkpa. Sister Blessing, iran khama ẹn ne ọ rrie ọvbehe for the meantime, ne ọ ya stay. Ne I wẹ rre egbe la for now. Ẹ te iran khian ya mu ẹre ye gha. La, Sister Blessing, la, ẹmwẹ ọkpa wa rre do. Ọni mẹ ma understand till now. Iran ma ya ti khama ima ni ne ọ kpa ye owa ni. Wẹ ni ta, sister. Yes. Jọmọkha. La, ẹdo wẹ ekita ne ọ fi ọmwa ni isan, ẹ lele wẹ isan rrọọ, uwa ghunmwẹ busy gbe rhunmwuda iwuẹ. Wa na ẹmwẹ erhunmwu wẹ, na bibiẹ. Mudia, I ke mwẹ busy egbe. Na bibiẹ. Iyoni mwẹ ke ne iyoni mwẹ busy egbe yi. I mwẹ busy egbe, ọ i wa sa vbe ikhuo vbe okhuo ni. Then ọ rhie ẹre ye egbe, rre ni gha ro wẹ. Iwu ne u ma ye erhunmwu wẹ, na, egbe iran ya ro vbiẹ, egbe iran ya ro vbiẹ, because na bibiẹ, na bibiẹ kpa. Iran wo ni nọ make na trigger wẹ, ne uwẹ do wẹ emwi ne ọ ma khẹke ne u ru. Wo ni wẹ, ẹhẹn, ọni ni khian te ta na, e ta na, ta na, te iran ghi wo ni wẹ, so that uwẹ miẹn na do mu ugbera egbe. Emwi ne ọ ma khẹke ne ọ sunu, emwi ne ọ ma khẹke ne ọ sunu, ne ọ do sunu. Emwi ne ọ ma khẹke ne ọ sunu, ne ọ do sunu. Psychiatric, na be wẹ for Exactly. Mẹ a wa je psychiatric, mẹ ke a Iran je ga uwẹ ne uwẹ make na wẹ emwi ne ọ gbe emwi ọmwẹmwẹ. Ladian vbe evba ni ọ lọghọ. Wa je psychiatric. Awunu gbẹdẹ. Ẹghẹ ne uwa gbe ke mọ vbe hospital. U ye vbe sẹ owa, ọ ma ye vbe gie egbe ye vbe ọkhọ gian wẹ. Ọdọ money, ọ wẹ gberra money ne iran do muẹn, ne ambulance do muẹn ghe gberra. Udẹghẹ. Ọ wẹ gberra, emwi rhọkpa wẹ ghe TJ Azagare. Dọmọ ọkpa ni irẹn khian biẹ vbe na nọ khian sẹ ọmọ eva ni. Nọ khian wan sẹ vbene ọmọ eva ni je. Abeg, la wo wo je, te I wa rre do rinmwian wẹ, wa, at least, a ghe, ẹ nọ, te irẹn wẹ nene emwi ne ọ kakabọ ya trigger wẹ. Ọ wa push oghian, ne u miẹn eke na wẹ emwi ne ọ ma khẹke nu. Ne ọ ma khẹke nu. At least, ọ na ni too much igbe na, te ọ vbe khẹke ne ekhue vbe a mu nene okpia. A die nene okpia ma vbe kpa. Ma vbe miẹn ke, avbe owa tie ọre jo. Owa tie ọre jo. I ma understand, ọ zẹ ba nọ nuẹn, abi wọ biẹ ọe, wọ ẹdẹ rẹ, ẹdẹ rẹ ọni na, iran tie ẹbọ nẹ, ọtiọnrẹn sẹtin tie wẹ, ọ ma tie ẹbọ nẹ, ọsọ sẹtin tama nọkpa ye owa rre. Ẹzẹ jọ e, iran khẹ ne ọ wẹ, ọ na ya ọni iran push, ne ọ wẹ emwi ne ọ ma khẹke ne ọ ru. Ọ ma gie, evbare ma gie ẹre, ọ ma gie ẹre mu fua, ọ khian lọghọ kpu ye evba ni. I ma understand. Adi mẹ ma nọ si police, ọ khẹke ne police rrie. E khama nọkpa ye owa ni rre. Iran ọnii iran dey position nọ na khian emwi na. Because iran dẹghẹ, the guy everything about the business. All he had to dey defend ọghe ye the position. So my sister is Igbo khian wa mẹ. Wa ye, uwẹ nọ a na, erhunmwu ne u khian na ne egbe every day. Baba ye wu iziengbe mẹ. Baba ye wu iziengbe mẹ. Ye mwẹ wu iziengbe. Rhie emwi mwẹ ba endurance, gie endurance de ba eni mwẹ na tie blessing. Ne u miẹn ke na te overcome period na. Wa te iran wẹ vberriọ ne u na na vbe owiẹ owiẹ, Osanobua gbe isẹ ye uẹ. U na na, u na mwẹ iziengbe ni. Kemwikemwi ne ọ rhirhi mwamwa, ọ ye uwẹ ya muẹn. U de yọ. U de yọ, because emwi irẹn mwamwa, ọ wa vbe lughaẹn vbe eke ne uwẹ ghẹ ghe, ke ne irẹn ghẹ ghe obọ vbe. E plan iran wẹ ne uwẹ ru emwi ne ọ ma khẹke ne u ru, ne ọ khian rre eghan. Ẹghẹ ne government do viọ emọ. Ẹghẹ ne iran do gha ghe egbe ma na khian wẹ, iran do miẹn owẹ ọmọ, a do rhie right ne ọmọ, a do viọ ọmọ nẹ, then irẹn vbe girlfriend ọghẹ. Ẹhẹn, iran vbe girlfriend ọghẹ, iran do mu take charge, iran do a yi vbe ya khian ọguọmwadia. Ẹ rhie obọ yọ otọ. Uwẹ wẹ ne ọ na mu airport rre ni, ne uwẹ danmwehọ ọghe tọba wẹ, ọ mwẹ emwi ne ọ siẹ ne ọ na wẹ, ne u miẹn eke na họn. Because ọ vbene ima vbe ta na nian, ọ na, ọ vbe emwa na danmwehọ, ọ balọ vbe egbe, irẹn vbe record ẹre, ọ vbe sẹ owa, ọ vbe ọ khian vbe do ru ziengbe. Iziengbe ma rinmwian wẹ yi ne u ziengbe. Ọ ma, I know, a na mẹ nọ kpa na, mẹ a rre position wẹ mẹ ti vbe ziẹn, but ọ vbe mwẹ eke ne ọ vbe sẹ, I vbe ya gberra. Ọghe ọmọ ni vbe dẹrriọ, ọ wa surprise mwẹ, okpia ne ọ biẹ ọmọ, ọ wẹ emwi rhọkpa ẹvbo vbe irẹn, ne ambulance ẹre rre. Ẹvbo ebo ọmwa mu ọmọ a rrie hospital, iran na gele check, iran mu ọmọ ni a die owa, iran da ẹre yi. Ọ wẹ emwi rhọkpa ẹvbo. Ọ wẹ emwi rhọkpa ẹvbo ghe TJ Exaggerate, ọ na gbe a few days in hospital. Ẹdẹrriọ wẹ ma ni mu mwẹ o. Mummy, la wo wo. Ọ na wa wẹ emwi ne ọ ya wọ ọmọ ru. U te ne uwa na viọ ọmọ nọ, wa rrie eke ne ibiẹka na ya ku, ọkpa ne wa die owa for peace to reign. Ọni vbe ma. Sister Blessing, la ẹ ya gbọ ọmwa wa, e gha ke na zo. Emwi ne ọ gualọ esagiẹn a rhie ofi gbọn ne. And mẹ ma vbe blame the man though. I vbe blame avbe ikhuo ne ọ lele ẹta lọ vbe phone because why? Wa vbe ma, wa vbe My sister, ọ rhie 20 euro vbe 50 euro gi iran vbe Nigeria. Wa ni igho nọ ni khin. Wa vbe ma gbe kẹkẹ vbe phone, wa kan baby mama ghẹ mu wẹ. Iran sẹ iran na wẹ okhuo ọ problem okhuo. Maybe mi owa nẹ wẹ ti wa pack wẹ ti dẹgbe dee. Mẹ mwẹ ne I mwẹ mẹ ra mwẹ je mwẹ, I dẹgbe, I dẹgbe wẹ I ya dẹgbe rhie ukpọn ya rhie ẹghẹ wẹ I ra i kpa rhunmwuda italẹ mwẹ ọ, I ra i ka ya gualọ ekeka stage ne rhunmwuda italẹ mwẹ, I dẹgbe ya danmwẹ ne erha mwẹ tie mwẹ mu ne ogun gbe mwẹ. But owa na, wa rẹn ẹmwẹ ne wa ta nian. La ita ni emọ rre evba. Ẹbọ ọkpa ẹ ma vbe uwẹ ẹse. Ọkpẹ ni ke ye social media na ya wewe, okpia gha re, okhuo gha re, iran ta gẹ gie uwa. A ma khian gie aza, ivbi gha za gie aza. E love ma te kun, e love ọ miẹn emwi ne I wẹ, ọ na mu mwẹ a rrie eke ne wahala. Wa do mu ovbi uwa. Wa rre Italy mwa, wa rre Germany, wa rre Austria, wa rre ya fẹfẹfẹ, wa rre America. A ma ghi miẹn ne ọ ẹtin do mu ovbi ẹre. Wa ma na vbe muẹn, wa vbe tie ẹre. E social a gha re wẹ ne ọ stage e parlour, ẹmwẹ business with ugha. E palọ mẹ kan stage, yẹn na ru owa social na wẹ no, ẹmwẹ right yan ya lovbiẹ bed, ne imẹ a vbiẹ aga. Yan okpia, iran a die palọ vbe dia. Wa tie ovbi uwa, ọkpẹ ni ke, wa ma na tie Gabriel ne ovbi uwa. Uwa khian ye wẹ ne khui ne Gabriel, ọ wẹ kene gia na kpa evba nian na wu, wa wa de phone yi ne uwa record, vbene ọ wẹ rere imẹ kulukulu. Emwi ọmọ ne ọ mwẹ mwẹ ya ru ovbi uwa ẹre, and I gha wẹ ẹre, eke ne ọ ma gie na ye obọ ẹvbo okhuo ẹre ya kpa ne government ọ khian ye ẹkpẹti mu ẹvbo, I wa rrie eghan I ya lovbiẹ. Eghan ne imẹ na rẹn wẹ ni, odo ya ke a ya ro kherhe kherhe ya wu uwa, uwa khian je black ne bi o. Vbene uwa wu uwa ẹtin tie ẹre, a rẹn wa mother gia biẹ gia gbuọ, wa ma ẹtin tie ẹre to order, wa ka bọ screen record party na. Wa wa screen record ẹre gie, yẹn sẹtin a feel obọ yọ mwẹ rere. Every time ne ọ gualọ ekene nene rere a ya musa ne ọ miẹn na record ẹre gie government wẹ, I ma khama uwa ghẹ rere ma gele gba no, I wẹ emwi ọmwẹmwẹ gele ya o. A government vbe ne dead body ọta vbe ugbẹn, uwẹ irẹn rere ma gba uwẹ ya ru vbe evba. Ẹghẹ ni, ẹkpẹti ọghẹ yan khian gha nọ. Vbene uwa wu uwa do mu ovbi uwa na, wa rre Italy, wa ma ti do rhie ẹkẹ gbe, wa ma do muẹn, wa ma wẹ ne ọ sikẹ ọdaro, ẹ te winna na ma wu uwe gu ẹwẹ, ọ ma miẹn igho ya mu hotel, wa tie ẹre, wa wa tie ẹre, mu imẹ mwẹ, mu blessing ne ọ vbe kun ọbo mẹ, ọmọ ne ọ wa rhie ẹsẹ gie, ne ọ wa rhie ozan gie ẹgbẹ, woman abroad ẹ i khin. Vbene wa wọn ne uwa na, wa tie ẹre, wa ma na tie ẹre, wa ma na tie ẹre. Ovbi nene emwi ne ọ rhie, ne ọ rhie RIP na owa ẹre, ọ ma sẹtin rre iwisi, ọnii wa ye ẹvbo iran na mu ẹre, ọ da ye 2 weeks plus, ọ na wa rhie abọ na gbele yọ ni ẹwẹ, ọ gbele ne ọ na gu orinmwi ni tota ye palọ for good 3 hours, ọ ke ya khama enebo iran tie police ni, ọ mudia ọ ma lẹ, erriọ a wo ovbi uwa fi, wa wa record ẹre because ẹre imẹ ma ghi gba. Wa miẹn vbe uwa gua. Isi la ghogho, la o, la o, la o, ti ma yin because of you, la o. Because of Rhunmwuda iwuẹ, wẹ gbe vberriọ ni. Rhunmwuda iwuẹ. Wa rẹn wẹ ọ rhie awọnmwẹ ma wẹ na mu iyẹn mu uwọnmwẹ kua, ọ sẹtin nẹ emwi ọkpa rrọọ nọ, ne ọ ma ba lo vbe agbọn na. Wẹ a hope no craze today, a hope na rhovbiẹ mwẹ every time, ọ nọ rẹn gha ru iyẹn, ọ do rhie wẹ ladian, ọ do khama mwẹ wẹ, yẹn a kue na ru iyẹn. Wa i tie ẹre, I ma wẹ ne Ẹzọse, I ma wẹ ne a mwẹ girlfriend or anything, ọ khian mwẹ business ọghẹ ni khin. A nọ mwẹ emwi na ye tunu wọn ọmwa ya dẹ, iran dobọ mu iran rre, ọ na mu iran lovbiẹ ya ga mwẹ, a yes, I biẹ nene agbe ma vbe ibiẹka ne iran ru owa. I nọ emwi ne ọ ya sẹ owa, ma wẹ emwi ne ọ khurhu nẹ. But ne iran rhovbiẹ mwẹ, ne iran rhovbiẹ mwẹ ni, mẹ, uwẹ emwi ne imẹ ghọghọ yi, e police rre owẹ rere mwẹ ma gba, social rre owẹ rere mwẹ ma gba, ambulance wa vbe rre do mu ọmọ ẹdẹ rre owẹ rere mwẹ ma gba, good and fine mẹ wa like ẹre. Emwi ọmọ ne rere ma gba ne imẹ khian ru wẹ, iran gele wo okhuo na gele mwẹ mwẹ nẹ. Eva ne imẹ na lẹ okhọ wẹ, eva wia na rẹn wẹ ne ọ lẹ okhọ ọmwa gbe ọmwa. Ọmọ ne rere ma gbe emwi ọghẹ mẹ khian ru juaro, ya wẹ juaro ne iran khuẹ a okhuo na, ọkpẹnu ke gele gbọn ye otọ ọghẹ rere ma gba. Wa i ye a khẹ. Wẹ viọ emọ ne imẹ gualọ ke a rrie wẹ wẹ o, wẹ kpa wẹ wu wẹ kpa, wa miẹn emwi ne u gualọ. Emwi ne uwẹ gualọ na, wẹ emwi ne ọ gualọ esagiẹn rrie ofigbọn nẹ, ye ẹre miẹn. Emwi ne uwẹ gualọ ne uwẹ khian miẹn ọẹn. Wa miẹn ọẹn. Emwa wia na rẹn, wa ma khian giaza vbe erha gha giaza. Odẹ ma gia lala werriegbe, love is blind, ọghomwẹ ghi rua, I na de ye uye ima rẹn. Ugbẹn vbe imẹ i ye ẹtin ladian ne vbe uwu ye wu, I ma ghi ho ne I enter back again. Wẹ na wẹ o, wẹ I must to continue, my brother, ma wẹ ti continue. Ọkpa must to ladian vbe uye ni, ọkpa bẹrẹ ye uwu evba. E flower pot ju rhie rre, u ke video mwẹ ima rẹn, u ke ya mu yọ mwẹ page ima rẹn, only for me to dey receive notification, pọn, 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 pọn. I ghẹ u ya mu ẹre ye evba ni. Ghẹ nian, I ghi wu ima kue ya apology nọ wẹ viọ emwi mwẹ mẹ, a fi egbe miẹn yọ ghẹ, ghẹ ọ mwẹ ba ẹre, u te vbe ọ mwẹ ọfua ban rhie miẹn yọ wẹ nuẹn, I na kie ẹre kie shame, I na viọ nuẹn viọ emwi wẹ a khian. Because I bẹghe wẹ the apology is not genuine. U ma he fi worry, u ma he change. Who you be is who you be. Ọmọ ne u khin u khin. Ọ wa mu ẹre dẹdẹ do, ọ khian na ye ya khuẹ. Akpa fi worry ẹre wẹ gbe. Kene u ya mu o, kene ọ mu wẹ o, mẹ ma gbodan yo igui. Ya gu ẹre na miẹn wẹ te jealousy, iwinna iran ma mu imẹ. Iwinna, o, mẹ mwẹ ne ọ tie imẹ, mẹ mwẹ ne ọ tie imẹ nian. Wẹ ma miẹn mẹ ya kpokpo uwẹ. Mẹ ma miẹn mẹ ta na wẹ do rhovbiẹ ọnọna, wẹ rẹn unu ne ọ tie imẹ. Eso yin live video vbe emwa na nọ tota lẹ, ehe, erriọ emwa agbọn khin. Emwi ne ọ rhirhi a rhie oghọghọ nuẹn vbe life na, you do it. Whatever that makes you happy, do it. Emwi ne ọ rhie oghọghọ nu wa wẹ. Gu ikhuo guan khian gha rhie oghọghọ nuẹn, you do it. Ẹ ya affect any other person. Ọmwa call wẹ, maybe e twinkle yan vbe twinkle họ wẹ ne ọ khian gha rhie oghọghọ nu wẹ. Ẹ ya kpokpo ọmwa vbe, in as much wẹ wẹ ọ wẹ ọkpa sẹ ye nene uwu owa. You don't disturb another person, disturb a peace anybody. Ọ ke winna de vbe ogiasọn, ọ ke ibata ye passage, ọ do catwalk la owa, ọ do mu mwẹ fo, ma vbe mu ẹko vbiẹ, ọ do zanzan, ọ wa miẹn ne ọ write, "I love you," ọ hẹn ni ọ tu imẹ, ọ kun picture iran, kun number iran, ọ do send, ọ do forward ya ye fo, ọghẹ wa ghi ya ẹkha, wẹ ẹmwẹ ọmọ ne uwẹ tie, wa ghi ya ẹkha. Si vbiẹ rre a re, de iran gbẹn mẹ ma rẹn na ye, social media iran na miẹn di number ẹkpo vbiẹ rre ẹgbọn vbe rhie mwẹ nẹ. Ọ do kun number ya fẹfẹfẹ, ọ do kun emwi ya fẹfẹ, e group ne iran gha vbe cousin ọghẹ kie, ọ ya viẹ di number ye vbe iran suẹn kpokpo ivbiẹ rre, iran suẹn disturb iran, iran suẹn ye call worry iran. They go dey call them, dey worry their life for wetin na? I no do, you no do, you go your way. You get who you dey call, you don ever see me question you or query you, say, "Ah, no go put the number for there o, make dem no go dey call them o." Eni sef imẹ kevbe ta wẹ, emwi ne iran gualọ hẹ iran miẹn, mẹ ke ye vbe gu iyọ. Lele mwẹ yo, lele mwẹ rre, lele mwẹ yo, lele mwẹ rre. I ke wa miẹn aro kherhe, ọ target phone mwẹ, ọ target phone mwẹ, ọ i wa viọ emwi. Anything wey you wan forward, you go forward everything, piam. Wetin you come dey find for the phone? Who you dey find evidence for? Who you wan prove to? Wetin you dey find inside the phone? You think say camera don dey? Na me be blessing. As I ugly for face, na so I ugly for toto. I wan come go dey do camera down for person? Who I do camera down for, you fit watch am? Ọ wa bẹghe ugba vbe okhuo, iran rẹn ghe ototọ mose, wa vbe bẹghe ugba vbe ọghẹghẹ ọkhọrhiọn, erriọ ototọ khian vbe a khọrhiọn, erriọ ọkhọrhiọn. Ọ sẹ ne a wẹ camera down, de ọnii ẹ i gu wẹ camera down. Who I wan follow do camera down? Camera down wetin? If I do camera down for you, you fit watch am? I ugly for face, na suppose to ugly for under. When he slap you where? Na make me no dey put hand for that kind yeye thing. Say you wan come dey do camera down or telephone down. I no get am. If I don follow you do camera down, bring am come out. But me, I wa dey obọ ye ọghe uwẹ vbe abẹ telephone, vrrr, wa, home and abroad. Eya wa kpo. Camera down everywhere. Community gbola vbe mẹ na rẹn uwẹ ma repent. Hello, ma. Ma.